Tuni an thah lop kimanna a, changmai lang neh ding lang sang mopo ho, ngah gollhang ho ahiuvin, afel thei lheh jeng uvin, tahi donkhoh avel lai u ahin. Changmai ijat ham khat avel chai tauvin, tua hi donkhoh avel pet ahin. Amaho lhang mapu ahin, neh ding phat phat le bou ngah gollhang lah a mel kimu. Ga ve kit u te. Amaho lhang mapu ahin. Let ve o khat ve. Amaho hi mi mel hoi tah jong tho ahi ti vang. Amaho nungah fel tah. Cha om toh, changmai vel ima kop tuni nikho ahi. Khailong khat ve hung da doh tong o. Voinu. Loi ve loi tong o lang. Ama hi ajah cha thim ahin. Koi jong hai um lou din bon va na het chi diu hin Voinu hi ama hi. Mi a min va kisei da tante. Chong hi changmai ahin, chong hi na vel chai tan. Che, changmai san. Hoteng le malcha toh hal ding. Chong hi san hin, kong tong khat in dol lou dia, tia kong tong ni a koi hin. Chong hi malcha toh hal ding mama hin. Bana chong hi kol bu hin. Chong jong hi. Hoteng le langa pu doh doh na le khom bol ho. Ho ka kihopi de hin ti ho jouse hi. Chong hi, changmai. Se malcha toh kihal lou. Vai changmai. Dudu. Chairman pu le finance secretary pu lamkaina a changmai vel lou hi. Cha kolbu kikoi hin. Chi, kolbu changmai. Som tau e. Nangni jong na chu jo chom bele di ti hai. Nupi lamkai teni hi mani hi. Ha? Kap chai ta chu bo na. Cha. Kol bu min. Pa nei cha. Gu ajo e, gu ajo te. Thangpu. Kong vang choi tu ho. Kong vang. Along khoi hi je.